Man aye ripot ma tye ma nyuto ka maleng kit ma General Otema Awany odonyo kwede i ngom pa famili pa Erinayo Oryema. Erinayo Oryema kono obedo former IGP macon me lobo Uganda i kare pa Amin. Lok tye ma nyuto ka maleng ni ngat ma kilwongo ni Peter ma tye omin Erinayo Oryemagi me kaka en aye ocato ngom mo matidi bot Alai. Alai ma nyinge mukene kono kingeyo ni Omona ma en kombeddi tye kanol i mony UPDF me Uganda en tye omin otemo awany kun guribo wego. Alai kono en tye omin Secretary General to dwong kikome. I kare ma Alai owilo ngom ki bot Peter, Alai ogedo ot ma mege loka purongo. I nge kenyo gin ma timme i kare ma General Otemo Awany obino neno ngom enoni, cwinye otugi marone dok opwoyo tutwal. I ngeye, General Otemo aloko maber kacel ki Alai omine, omine ma kilwongo ni Alai ma tye Kanol kombeddi kun waco ni Alai myero owek ngom eni bote, en ebitimo jami mogo mabeco bot Alai ma nyinge mukene tye Omona ma en omin Otemo Awany. Lok bene tye ma nyuto ka maleng ni en Otemo Awany i kare ma ogine kenyo ci guwinye Alai oweko ngom-mi bot Otemo Awany. Otemo Awany dong tiyo ki kare enoni me yako ngom pa Erinayo Oryema pien Otemo Awanygi onongo ngomgi peke kenyo dok ganggi bene peke ka kenyo i nget gang pa Erinayo Oryema. Lok mukene tye ma nyuto ka maleng ni mego ma kilwongo ni Gertrud onyo nya pa Erinayo Oryema onyo first born-ne ma kilwongo ni Gertrud en obedo ka buto i Acholi Inn pi kare malac dong i nge culo cente oyelo en macalo mego Gertrud dong i nge General Otema dong i kare ma ocako penyo cente me cul bot mego Gertrud, mego Gertrud waco ni en epeke ki cente. Lok mukene bene tye ma nyuto ka maleng ni General Otema otiyo atiya ki mego Gertrud. Lok mukene bene tye ma nyuto ka maleng ni General Otema en kikome bene obedo ka buto ki mego Gertrud i Acholi Inn pi kare malac. Lok mukene tye ma nyuto ka maleng ni General Otema en aye o-convincing mego Gertrud nicakke wa ki i UK paka okele i Uganda. Ma dong mego Gertrud ocako bedo i Acholi Inn dong obedo i kare malac kun cam ki jami mukene i bil mukene otimo accumulating onyo nya mapol. Now gin ma tye otemo awany waco ni Gertrud omyero ocul centene ci dong mego Gertrud waco ni en etye ki ka ngom ma en twero miyo but ngom mukene bot otemo awany ci dong i nge mego Gertrud dong giwinye gin ki otemo awany ci miyo but ngom mo matidi i kom ngom pa wonne macalo Erinayo Oryema. Lok dong bino lacen i kare ma lutino pa Erinayo Oryema kacel ki lukwayi pa Erinayo Oryema gucito niang ngo ma mego Gertrud tye ka timone i ngom pa wongi nyo pa kwarogi. Lok dong jimo matek ci gicwalo lok eni i kot. Ci dong i 2016 kot cito loyo General Otema Awany nyoko i kare ma kot owaco ni en macalo General Otema Awany omyero proving kit ma en onongo kwede ki ngom. Ci dong waraga me cul dong cito dugo peke, gin mo ma Otema twero nyutone maber tutwal i nyim kot ma nyuto ni ma nyuto kit ma en enongo kwede ki ngom eni-ni peke. Lok mukene tye ka waco ni ngom pa Erinayo Oryema-ko weng onongo tye ki land title ci dong otemo wanyo tiyo ki bwura dok yo ma en onongo ki ngom pa Erinayo Oryema pe tye kakare dok pe lubbe ki cik. Now dong i ngeye kenyo en General Otema i kare ma kot oloyo en i 2016 otemo awany macalo en General okwero weko ngom pa Erinayo Oryema kacel ki familine kun cako tic ki kero ma mege me mwony. I ngeye kenyo en macalo General Otema Awany dong cito. I kare ma en ocito ci dong en macalo General Otema ocako gamo lumony ma mege nyo ludito mony lureme kacel ki dano madongo i gamente kun bitogi kun wacigi ni ngom i Acholi pe ki land title dok ngom ma tye i lobo Acholi pe pa ngat mo. Nge eno ni jami mukene ma timme CDF me Uganda macalo William Bati owilo ngom makato acres 3000 ki i got apwoyo. I ngeye dok bene minista me agrikalca ma kilwongo nyinge ni Frank Tomobazi en cito wilo ngom makato acres bene dok 200 en ki ariya macok kenyu. Naka lok mukene tye i kare ma dong Jero otemo awany onongo ngom nyo ocako ritte kenyo gubu gubu i ngom pa lutino nyo pa famili pa Erinayo Oryema. Jero otemo dong gin ma en timo en aye dong i ngeye en cito kelo omine macalo Secretary General me kare-ni pa NRM i Uganda waco ni omyero obed i ngete kenyo kun mitine me kelo General nyo Secretary General pa to gine pa NRM macalo to dwong onongo tye ni omyero okonye ki yako ngom enoni. I kare ma dong gibedo kenyo otemo weng gedo otte Secretary General macalo to dwong dong gedo ot ma mege kenyo bene. I nge gin aryo-ni weng dok gicito gikelo ngat ma kilwongo ni Roy, Roy Lugombe. Roy Lugombe obedo dano ma a ki i ka ma kilwongo ni i Namokora Sub-County. Namokora ripot bene tye ma nyuto ka maleng ni Roy ma en tye ladit ma loyo lok kom kopi nyo cato kopi i Uganda dok en bene tye close kacel ki first family nyo family pa ladit lobo en bene tye ngat macok dok lwongo oryem Henry Okello macalo ominne me kaka. Ripot tye ma nyuto ka maleng ni Roy en aye obedo omin Mark Dowell nyo Beatrice. Beatrice kacel ki Roy weng ki dong medde ki Naume ma dong en tye dako pa Norbert Mao ma en onywalo lutino makato aryo kacel ki Norbert Mao. Gin gitye lutino pa mego Samali me Palebek Game. Mego Samali kono ocito onyomme ki muzee ma onyo ladit ma kilwongo dok onongo kiworo tutwal i Kitgum ma en obedo chairperson pa UPC macon i Kitgum district kun nyinge kilwongo ni Muzee nyinge kilwongo ni Muzee ma en obedo ladit ma loyo pa UPC. Dong Mister Odongo ma en onongo onyomme ki Camali, Camali Odongo anyira pa Labek Gem, en aye won Roygi. En aye won Roy Lugome, en aye won Beatrice onyo McDowell ma oywek tutwal dok en tye labiacara madit i South Sudan dok tye civil engineer. Lumine mukene tye en aye Naomi ma tye dako pa Norbert Mao ma en tye Minister of Justice and Constitutional Affair i lobo Uganda i kare man. Co jami tye mapol ma otimme tutwal i lobo Acholi dok jami ma tye ka timme i lobo Acholi en aye jo ma gitye ki kero dok gitye ki kero me cente gin gitye ka yako dano nyo gitye ka cako lucan ma gipe ki kero me can ma gipe ki kero me cente labongo kica. Dong gin man dong tye ka dugo dong calo kalca nyo dong tye ka dugo kit pa dano ma inongo ni lulonyo nyo jo ma gitamo ni gitye ki cente gitye ka yako lonyo nyo ngom pa jo ma gipe ki cente gubu gubu kun gamente gengo nge giko. Gin kono gitye ka yako ngom pa lucan ma gitye i lobo Acholi kun gibwurogi ki muduku dok gicelo muduku i ngom eno dok gikelo bwura mo keken. Co jami ma tye ka timme i lobo Acholi lit tutwal dok lit me aboka lam. Gin mukene tye ma nyuto ka maleng ni en ludito ma gitye i gamente gikelo gin ma kilwongo ni divide and rule gikelo apokapoka woko i kin dano me lweny kun gilwenyo ki cente. Gilwenyo ki cente gimedo ki muduku. Bwura tye matek tutwal en miti pa ludito ma gitye i gamente pa NRM nyo i gamente pa Museveni gin gitye ka tic ki kerogi marac tutwal kun gibwuro dano ki muduku ki cente ma gitye kwede. Kombeddi lucan ma gitye nyo jo ma gitye ki ngom kun gipe ki kero gitye ka yako ngomgi labongo kica. Lweny dong kombeddi tye lumuku pien kinongo minerals nyo lonyo me te ngom madit tutwal i lobo Acholi nyo i kumalo me Uganda. Kun ludito ma gitye i gamente, ministers, kacel ki ludito mapatpat pa mony ki ngagi gitye ka tic ki kerogi ducu me yako ngom pa lucan. Okora abidwogo ki lok mapol ma lubbe ki gin man. Apwoyo.